bwino ndipo pena amanena kuti tikupempha. Ndinene apa kuti mwina nthawi zina wedi yachichewa kuwedi yoti demand tikulamula iti sitikupempha iya sitikugwada izi zichitike sitikucheza. Amalawi akufuna chisankho cha chilungamo. Amalawi sakufuna kuzakhala ndi boma lomwe sanalisankhe iwowo. Ndiye ngati akugwirisa ntchito kampani yoziwikiratu kuti ndiyobera chisankho nanga cholinga chawo nchani. Ndiponso munthu wa maganizo abwinobwino ganizo lonena kuti chifukwa pali anthu ambirimbiri amene sanalembese ku NRB ndiyeno meki ikamapanga register anthu ovota NRB ikhale pomwepo kuti azilemba anthu amene sanalembedwe aja nanga akulikaniranji ganizo labwino ngati limeneli. Ndiye kuti cholinga ndichakuti chipani cholamula cha Malawi Congress Party chikufuna kubera chisankhochi basi palibenso nkhani ina. Ndiyeno tanenatu mu statement ija kuti izi sizitheka akayesera dziko lino lizasiya kuyenda. Koma tisanapasire mwayi atolankhani kuti afunse mafunso maximum 4 ndi apemphe anzathu achipani cha Afford chomwe chasogozedwa ndi Honorable Mtambo ndiponso chipani cha UTM chomwe chasogozedwa ndi mayi Patricia Kaliati kuti akhoza kungoyikapo ndemanga pang'ono pa statement imene talembayi. Koma ngati mungathe kuyankhula within the confines of 5 minutes ningatokoze. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. IUDF Afford komanso IUTM ifeyo ngati IUTM tasayina nawo chifukwa nkhani imene tinayamba kukambira kale ndikhulupirira kuti tikamakamba nkhani ya chisankho imakhuza mtundu wa Malawi. Izi siza nyumba mwa munthu koma izi za dziko lonse la Malawi. Nde ma stakeholders za chisankho ndi anthu a Malawi ine yake osati munthu anene kuti ine koma izi nzanga. Nkhani ya chisankho ndi ya wina aliyense ifeyo ndi aine yake chisankhocho ndeme timakhala tikumana nda malegislawo NRB tinakhala tikukambirana nawo kuti musakhaleso nkusiya wina aliyense asanalembese. Koma tikudabwa onera kuti amalembesa anthu ochuluka kuno kumpoto ochepa chigawo chapakati ochepa Western Region ochepa. Lelolo tinapemphanso tinakumananso last week kuona kuti poti imaoneka ngati kuti ndalama zokamwa zidya kamwapanga nawo chani chifukwa aliyense anali ndalama zake. NRB anali ndalama zawo zoonesesa kuti alembese anthu onse Malawi muno azaka 18 kupita patsogolo. Komanso Electoral Commission anapasodanso ndalama zawo. Ndiye anapezeka kuti kumadera kwinako sanalembese ochuluka. Ndiye sinizoti akuopa chani poti ndi anthu amene akunena kuti ayi ife tachita deliver apapa chosalembesera anthu ndi chani chimene akuopayo ndi chani. Chifukwa munthu amene wakhala kuti ndiokwanira satani saopa. Lero tikamba siku la leloli ndi siku limeneyo kuti timati World Food Day. Ndiye takatenga chinthu chodula kwambiri kubwera kuti chiwendese tigwirisire ntchito pa chisankho chimene tikuti chi smart chodula kwambiri chimene chinabera ku Kenya chimene chinaberanso ku Venezuela chimene chinaberanso ku Philippines tikuchitenga ifeyo. Koma tikapita mwa nsundwemu mwakabudulamu ku chanuku kukasiya uku anthu ali munda kumakumba nkhululu lelolo. Ndalama izizi zikupangidwa chisulo ichi chikupangidwa haya chisulo ichi chinyama chimene chichi ndalama imene kanakhala kugulira ngayiwa anthu aku kwa Nsundwe anthu aku kasiya anthu aku akabudula aguliridwe ngayiwa azikadya mwana kuti azimayi. Siku la lero we are teasing the women for nothing. Siku la lero pita makakumba nkhululu kuti azidya ife tumagwirisa ntchito zinthu zodula ngati zimenezi. Tigwirisa ntchito imene timene tinapangira 2019 komanso 2020 zipangizo zimene tizigwirisanso ntchito zomwezo. Ndiye timafuna tipemphe kunena kuti apapa palibenso zokambirana palibenso za yoliyoli nkhani ili pano ndiona kuti
pamene electoral commission akupanga kalembera wawo pa 21 pano a national registration bureau akhalenso ali pompo kuonesesa kuti apereke ma ID kwa anthu amene alibe chani ma ID. Ananena kuti ikatha iyi ayamba kulembesa anthu ochokera zaka 18 kupita pansi, kusonyeza kuti ena amene ali ndi zaka 18 achinyamata, azimayi, azibambo ndiye kuti sazalembesa samakhala ndi ID. Tikupempheni asogoleri kunena kuti nkhani iyi ni nkhani kuti anthu akhale ndi ma ID, osakhala kuti chifukwa chakuti mukuopa chisankho yani, koma ndi lamulo lake kuti Malawi inalenso akhale ndi ma national ID. Ndiye pasapezeke Malawi inenso pana national ID, ife we are speaking for the people. Ngati ino mukambirana kumbali ya business yanu, koma ife tukamba nkhani ya anthu. Ngati tikutenga anthu odula awa kumatibweresera zipangizo izi, komanso ngati tikunena kuti awatisaalembese awatalembese, ndiye tisamapitenso kwa anthu amene simunalembesa alibe ma ID okumakanamiza. Chifukwa chimodzi-modzi kuti mupita kwa anthu amene simunalembese kuti simukuwafuna, simukuwakonda, mulibe nawo ntchito, munangoganizira zonse kuti mulembese anthu akudowa. Komanso tikumva kuti chipangizo ichi achitenga ichi, chinyama chimene achitenga ichi, chili ku Electoral Commission ichi, nchiona kuti sitimayang'ana kwa ife anthu amene tili ndi zaka 50+. Tiziyang'ana kwa anthu okha amene ndi zaka 18, malire kaya ndi 49, kwina nkhope za ife samatiziwa, kaya nkhope zathu zikuoneka ngati kuti tili mchama 50+. Tinene mawu amati kukada musapangane simudziwa anthu amene ali panja. Ndiye ku Electoral Commission konko ndi amene mukutiuza kuti kodi mukuziwa ife tili ayi. Ali kachinyamatu akaka ka ino amene muli ndi zaka 50+, nkhope yanu simayionapo apapaya. Koma zikaona nkhope za anthu kuchokera ka zaka 49 kumapita ku 18, ndiye kuti ndi chikhulupiriro kuti tonse amene tili munomu nkanyama kamene pa nkhope yatu samationa. Ndiye ife kachinyama kamene kakaoneseratu poyera kuti inu ku Electoral Commission iko mukuti ife nkhope zathu simationako, ife sinafe tuya tilipo. Ndiye chinyama chili mphabwanji nkhope ya ineyo. Ndiye chimenechi sitikuchitanichi sitikuchifuna. Asogoleri musamalephere zina zonse, boma musamalephere china chilichonse. Mulephere kupereka commission of inquiry ya clash ya kuchikangawa, mulephere za Electoral Commission. Ndinene chilomwe pamenepo kapera ndinene chizungu. Asogoleri boma i Electoral Commission komanso a National Registration Bureau osewa ndi ma wings a boma. Tikupempheni aboma musalephere kumene munakayendera anthu kumwerako ndi anthu ena amene simunalembese sanalembedwe, ndi anthu akumwera amene akuyendera na bomawa inuyo sanakuwerengereni kuti ndinu amene mungatenge nawo mbali kuzisankho, sanakuwerengereni kuti ndinu anthu amene mwene akhala ndi national ID imene mungathe kuyigwiritsa ntchito mu dziko muno kupatula chisankho. Ndiye tipempha pano kuti boma chonde musalephere zonse. Musalephere kupereka commission of inquiry ya plain clash ya kuchikangawa, mulephereso za Electoral Commission, mulephereso National Registration Bureau. Chonde izi zokhala tayesesani chifukwa mmene inagwera ndegeja kumene kuja kufika siku la lero pakanaka commission of inquiry. Koma ufika siku la lero palibe. Mmene tinayambiraso kulembesa kalembera wa ma ID, tikanafika siku la lero wina aliyesati ndika chani ka ID kake. Ndiye papezeke kuti siku la lero wina so ID alibe. Chonde timati tithandizeni tonse ndife Malawi. Wina aliyese amene akwana zaka 50 ukafika ka 90 chakuti ka 80 chakuti ameneyo ndi Malawi, ali Malawi muno amene alembese akhale ndi ID yake. Kuti ikatha chisankhochi ID zakhalanso yofunika azayigwirisaso chani ntchito. Timanena poyamba tinanena kuti mwina agwirise kalata yochokera kwa afumu, koma malamulo 12 akunena cha section 12 akuti sakulola kuti agwirise kalata yochokera kwa afumu koma akhale ndi ID. Chingalesese ndi chani kuti anthu mukalembese amene anasalawo, anyamata amene anasala. Koma bwino aja anyamata mukutimva kunena kuti amene anakusiyani kusakulembesani, amene anena kuti timamvaso abwana kunena kuti no ine sinakhale kuwasankhoyi. Samanena kodi lali zulo statement ya zulo kayazana, ine sinakhale kuwasankhoyi. Ndiye msimungandirese kuti nsapite kwina kulikonse, tithokoze kwambiri. Ndipo palibenso a president wina lesanga kuleseni kupita kwina kulikonse. Nchifukwa chake tikupemphani kuti ngati mukusimikizirani kuti sinu asankho, pitaniso kwa amene mauza aja kuti muzayendera mwina monsemo, ndipo mukamapita makayendera muzikaonanso tima ID tawo, tima national ID tawo, kuti iwo ndi Amalawi amene mwayendera ndi ananu, ndi zizukulu zanu, ndi achabale anu, pasakhale wina okanika osapezeka ndi national ID. Kwa Electoral Commission komweko amatiuza sona kuti nkhope zimene zikaoneka kumeneko ndi za Mulilongwe muno, ndi Dowa ndi Nchisi.
ifeyo kamwina katandikandi ma countries across borders I don't know kuti ati nkhope zathu sizimatani sizimaonekako ndiye ndikhulupirira mwina atithandauzira apa atiuza kuti commission kuti kumene koko mutha kumapangana kumapali enaso amene amakonda dziko la chani la Malawi akutiuza chilichonse chochitika kuti chochitika kumeneko. Ineyo amene muli ku Electoral Commission zitiuzani china chilichonse chimene chili kumeneko, koma ineyo ngati malo mwa Secretary General malo mwa chipani chonse cha UTM chimene ifeyo sitinaope sitimaziderera solo pang'ono nchifukwa chinena kuti ife tini manifesto athu okwanira tenti choke tikhale time patani patoka tinaopa nanga choopera kuchita regisa ncha choopera kuchita regisa anthu ndi chani ife pochoka pakutera kuti ife tibwera time patoka chifukwa manifesto athu ndi okwanira ndendende kusanza kuti sitinaope. Inunso ngati mukudziwa kuti ndinu anthu okwanira kuchisankho chi ndinu olimba musaopenso kalembeseni wina aliyense. Kumapeto kwenikweni ndimati ndiyamikire kwambiri anthu ena amene alembesedwa maboma ena amene mwachuluka anthu ngati Central Region tikuwuzeni kuti muganize kuti amene akuvoterani inuyo ayi amene onso athu alipo tithokoze kwambiri. Ndipo amanena tikayendamo amationesa kuti chikwanje changa ichi chikwanje ife timana kuti ife timana ngati mwalembesedwa inu si inunso athu ali ife tifuna boma lache ili limene mukutenga inu ndeta tazikomo kwambiri osati tizinamizana pano ndiye tipemphe unena kuti boma limakhala lopanda sankho mmene a president anayankhulira ndiye inu a National Election Bureau musapange zosiyana ndi a president kuti mukondere musalembese anthu ena choloto a president aliko zizukulu zawo kumulanje a president aliko achabale awo kusanje kumangochi kumachinga komanso kuchikwawa achabale awo ali kuti ali kumeneko tatiye mthamangira kumeneko kumukaalembesa amene asalawo kuti nawonso adziwe kuti nzona kuti amene ndacha nawo onse a president musapange za sankho sinu president wanena yekha kuti kumwera ku anthu ake aliko inu mukulekeranji kuwalemba anthu ake a president ali kumwerako mukulepheranji kuwalemba anthu ake a president ali kumpoto mukulepheranji kuwalemba anthu ake kukhala ndi ma ID anthu ake akumachinga mangochi komanso Balaka komanso Zomba kumene kuli abale akenso a president fa president alipena paliponse ndi a National Election Bureau you were challenged when the president was saying to say we have our relations in the southern region so please go and register all those who are remaining the 18 plus those who are not even registered please go register them to have the national ID because they are the Malawians and the relations of the president and the daughters and sons of the president. So don't contradict the president, say you are not going to register them. Apply go side by side, mukasaine akamapanga Electoral Commission mbali nayi, a National Election Bureau azipangaso jani mbali nayi. Kuti wina lesa sakalo salembesero and we keep saying amanena bajaguna we are not going to leave anyone and what? And behind. So if you are not leaving anyone behind, why are we leaving those people behind without registering them so that you have the national ID? So ifeyo chipani cha UTM tasainirana nao nimafuta tikonze hapa pali maflyers Zanzibar zokwana zingati 4 ndengati pali maflyers zokwana 4 sitingane kunena limuse kuti afuna saini chime mukuzemba ino chani wina liyesa hapa wasaina wina liyesa ichi wachitani ichi wasaina maflyers onse amene ali apa wina liyesa watani apa wasaina ngati palibe traffic tabwera mochedwa muno traffic jamu ngatenda palibe mwinaso zifukwa zina koma wina sanene kuti wina sana saine tonse tili pa maflyers ala apa tasaina ndizolinga kuti chipani chilichonse chili apachi chikufuna kuti anthu awo amene anasala chipani cha UDF chipani cha UTM chipani cha Ford chipani cha UTM chifuna wina aliyese amene anasala kumadera kumene kuli zipani zimenezi alembese akhale national ID. Ambuye azikudalisa nonse zikomo kwambiri. All protocols observed. Choyamba Malawi chimene mafuna nene nchonera kuti talira kwa nthawi yayitali kwambiri. Panopa tili ndi mafunso ambirimbiri ndi imfa ya vice president ndi abale athu 8 amene anali mu ndege. Ndeti kufuna tinene kuti ameki musatitengere kuntoso. Mafuna timvesesane na imfa imene inachitika pa 10 June ndizosakambirana andi tamva kuti ena kumaopseza na miwa tikufuna tikuuzeni kuti
game imeneyi simuikwanisa iyayi. Ifeyo ngati Malawi tikufuna mtendere muziko mwathu. Ifeyo ngati Malawi tikufuna chikondi muziko mwathu. Ndimafuna ameki mumvesese kunena kuti siti kufuna iyayi ife opposition kuti mutipange favor kapena mutikondere ifeyo. In the same measure siti kufuna kuti mukondere wina aliyense muno Malawi. Tikufuna muime pa chilungamo. Amalawi anzanga, nthawi yambiri muntu mukakana mboma mumaona kuti ngati mphamvu mwakanazo kwambiri, koma mumayiwala kuti mphamvu muli nazozo zimachokera kwa Amalawi eni ache. Ife kuti tibwere pano takati kukumana ma meetings ndi ameki andi zanazanari kunali meeting imene amati nekofu, ndi pamene taona mphepo yoopsa kwambiri kuti meki imeneyi sikusunta pena paliponse. Meki imeneyi yagwira chimozi ndipo sakufuna kumva za wina aliyense. Koma ifeyo tikunena kuti ameki akuyenera kudziwa kuti ali kumeki chifukwa cha ife Amalawi. Mabwana eni ache ndifeyo. Meki sakuyenera kumatiramura zochita iyayi. Nde nkani ya chisankho ndi nkani yosakambirana iyayi. Tikufuna kuti amvesese kuti izi zawerengedwa mmakarata. Ngati wina anyozere zimenezi, aziwa kuti history will repeat itself. Inu system yomweyo inayika mboma akuichosa system osafotokozera Malawi kuti yalakwika chani system uyo ndi kubweresa ya chilendo. Mukamabweresa chinthu chanyuwani mumayenera kufotokoza kuti tikusinda ichi chifukwa choti ichi ndiye chabwino. Nanga chipa bwanji chomwecho chinakuyika ni mboma. Nanga ma auditors ine ndinali mmodzi mwa anthu amene tinkanena tikufuna ma auditors. And even the government, Malawi Congress Party, ndi amene anali pasogolo kuti tikufuna ma auditors. Lero lino meki izikana ma auditors. Abale yanga, muntu akamanena kuti audit is a law, is a governance process. Tikamanena kuti muntu akukayikira kuti mwina iweyo utakutibera kapena waba tikuseche, ndiye uzikana kuti musandiseche, zikutanthauza kuti ukuziwa kuti waba. Abale yanga, muno Malawi ineyo nditangomva zina la Smartmatic. Ndinamva chisoni kwambiri. Kampani imeneyi orotangopita pa Google aliyense apa kungolemba Smartmatic, zituluka mbiri zonyasa zambiri. Nde tikufuna ameki atifotokozere kuti kodi sana pange due diligence. Tikufuna afotokoze nkani imeneyi kuti ineyo I can say without fear of any contradiction kuti ameki we are doubting your capacity and we are doubting your integrity. Chifukwa chonena kuti nkani yoti even in 4 seconds ungapeze zifukwa zoti Smartmatics isabwerere ku Malawi, inuwe mnarora Smartmatics kuti abwere kuno ku Malawi. Amalawi anzanga, anthu onse kumene kwagwira company akunena kuti ikangorowa mziko mangoziwiratu kuti zisankho zabedwa. Ndi chimene tikunena ndi ichi, kani iyi ndiyo sakambirana. Ka software kamene mwabweresaso, tima machine comrade kariata kuti kanyama whatever she's calling it, tikunena kuti we don't want it here in Malawi. Nkani imene ichonde it should settle in you. Siti kufuna this system igwirisidwe ntchito kuno ku Malawi. Smartmatics siti kufuna mungo yandikira oro kuyandikira pafupi ndi zisankho zathu, chonde musandikireko. Siti kufunani. Ndikufuna ndisindike izi. Mwina anthu ena maona ngati achenjera kwambiri akakanditi ndrama, timpamvu mwina akamaona asilikali aja ndi athu. Apolisi aja ndi athu. Ndikufuna mumvesese kunena kuti izi tikunena pano siti kucheza. Ifeyo ngati Malawi
the only hope we have in our future is a credible and free election. You can do whatever, you can mess with us. Koma 5 years ikamata timakhala ndi chikhulupiriro kuti nthawi yakwana yoti tikapange chiganizo who should govern us. And we will not allow wina wache kupotoza the will of the people. Asiye na malawi akavote mwachilungamo. The winner should win, the loser should lose. Izizi mukumaonesa mphamvu yomaopseza anthu. Ndikuziwa as I'm speaking. Mwagawagawa timadata kwa anyamata anu kuti muzitukwana. Ndikuziwa as I'm speaking pali anyamata ena kuzifira kwa inuyo kuti uja tita kumukonza tita kutana naye. Ndikufuna ndikuuzeni kuti ndi Mulungu yeka amene angachite chomwe afuna pa miyoyo yathu osati inuyo iyayi. So zimene tagwirizana ngati zipani, ngati simukwanilisa, tifuna muziwo kuti gemu imeneyi ivuta kwambiri. I repeat, gemu imeneyi ivuta kwambiri. Ifeyo zoopa sitimaopa nawo, ndipo sitikufunanso kuopa china chilichonse chifukwa takonzekera kulongosora zikoli. Siyani, the will of Malawians should prevail. I repeat, kumekiko, you have failed on your job. Timaona ngati mwina muzalepera kusogoroko, you have failed too early. How can you recruit a fraudulent organization imene internet ukutionesa kuti awawa nditu si company ya bwino? How can you say no to audit? Inu amalawa anzanga kuli AIP kunja kuno, mukuziwa mukapita pa internet kuti company A ku Mozambique imaika nchenga mfertilizer, ku Nigeria imaika nchenga mfertilizer. Mungairore company imene itipange supply fertilizer ku Malawi? Ndikufuna Malawi azizinvesesa zintuzi. Smartmatics siti kuifuna oropang'ono. System imene tigwirise ntchito ndiyomwe ija tinagwirisa ntchito kumbuyoko. Arode ma auditors, arode ma stakeholders onse tiperekepo maganizo athu pamene tifuna kupereka maganizo athu. Otherwise game mukuyambayi simuikwanisa. And chonde musaopyeze wina aliyense. Ifeo takonzeka kugwira ntchito. Ngati opposition tanena kare kuti sitikufuna wina atikondere chifukwa ife tikuziwa kuti tarongosora ngini pa ground and amarawa ativotera zivute zitano. So sitikufuna kunyengerera wina aliyense. Nde izi ngati inuyo mukufuna mnyozere zimaoneka ngati ndi mphamvu munena akutina mizawa. Andi kumeki kuta kukara anthu abwino. Koma mwina mboma ena kwauza musaope. Ife tili ndi mphamvu mulibe. Mphamvu zili ndi Malawi. So mvesesani, registration isayambe. Poka zimene tanenazi muzikwanilise. Failure to do that, ife ngati Malawi, we are going to manifest. Zikomo kwambiri.